Nannut kujataani ajornartorsiutaammata savaatillit peqatigiit suleqatigiissut Kommune Kujallermilu borgmesterip Kujataani ukiumut nannuttassiissutit amerleqqullugit kissaateqarput. Nannut amerliartornerujussuit ukiut kingulliit isitsinnut tamatta maligivarput. Takusinnaavarput. Taamaammat Naalakkersuisunut iluunngorluta kissaaterput taanna apuupparput. Sisamanngornermi juulip aqqarnganni allanik aamma nutaarsiassiissalluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nannut Kujataani illoqarfinnut, nunaqarfinnut savaateqarfinnullu ima ajornartorsiutaatigipput, maanna savaatillit peqatigiit suleqatigiissut Kommune Kujallermilu borgmesterip Kujataani ukiumut nannuttassiissutit amerleqqullugit kissaateqarlutik. Kujataani nannut ukiuni kingullerni savaatilinnut illoqarfinnullu ersiortitseqisut ataasiaannarata KNR-ikkut ilanngutassiaraagut. Tamannalu savaatilinninngaanniit toqqissisimanartut isigineqanngilaq. Kujataani savaateqarfiit 37 siaruarlutik inissisimapput. Nannut Kujataani ajornartorsiutaasut savaatillit juunip naanerani ataatsimeersuarneranni eqqartorneqartut ilagaat. Kingornalu ajornartorsiutaanerat pillugu aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisumut allakkamik nassiussipput. Nannummi savaateqarfinnut tikiuttartut ukiut tamaasa amerliartortut Suulut Hansen oqaluttuarpoq. Aamma nunami qaqqanilu savat aasaanerani neriniartarput. Taakkunanilu savanik ataasiinnaanngitsumik nerineqarsimasunik savaatillit naammattuuigajuttut siulittaasumut anngunneqakkajuppoq. Kingullermik ullut tallimat matuma siorna Igalikup timaani savat nerineqarsimasut naammattoorneqarput. Pissuttamik ilungersunarput. Aamma uumasuutigut uagut inuussutissarsiutigigatsigit, taamatut uumasunik nunaninngaanniit, uumasunik allaninngaanniit pinerlunneqaraangat annaasaqaatigisarparput. Nannuttassanik amerliliinissamut kissaateqarnikkut savaatillit nannunniartalernissaanik ujartuinerunngitsoq taassuma erseqqissarpaa. Nannut savaateqarfinnut apuutinnginnerini pisarineqartassasut takorloorpaat. Piniartuninngaanniit pisarineqartarsinnaanerit taanna kissaatigineruarput. Naalakkersuisuninngaanneertariaqassaaq. Savaatilinnut tapersiilluni Kommune Kujallermi borgmester Stine Egede naalakkersuisumut Kim Kielsenimut ullumikkut allagaqarluni Kujataani nannuttassat amerlineqassasut kissaatigaa. Meeqqanilluunniit silami aneersitsineq ernumanartutut massakkut inissisimavoq. Allaat illoqarfinni aamma nunaqarfinnilu savaateqarfiginngitsunni. Taamaattumik nannut amerliartornerujussuit ukiut kingulliit isitsinnut tamatta maligivarput. Takusinnaavarput. Taamaammat naalakkersuisunut iluunngorluta kissaaterput taanna apuupparput. Nannuttassanik amerliliinissamut kissaateqarneq ukiuni kingullerni nutaarsiassaanngilaq. Kommune Kujallermiimmi nannuttassanik amerliliinissamut naalakkersuisunut ukiuni siuliini kissaateqarnertik annguttarsimagaluarpaat. Kisianni tassa manna tikillugu taanna pisimanngilaq. Isumaqarpugut massakkut piffissanngortoq. Ukioq manna pingaartumik ingasaavitsumik nannut amerlapput maani Kujataani. Nannuttassat amerliinnarnagit aamma savaatillit allamik kissaateqarput. Pisassammi amerligaluartut nannunik savaateqarfinnut tikiuttoqartuaannassasoq oqaatigaa. Taassumalu kingunerisarpaa savaatillit imminnut ilaquttatik uumasuutitillu illersorniarlugit nannut pisarisariaqartarneri. Nannuttassat upernaami nunguttarmata pisat arsaarinnissutigineqartarput. Piniarnermut naalakkersuisoqarfiullu maleruagassai malillugit nannup neqaa sumiiffimmi agguaanneqartarpoq. Nannullu amia kukii aamma niaqua naalakkersuisoqarfimmut nassiunneqartarlutik. Piniagassat taama ataqqinartigisoq piniartunik tamakkiisumik atorluarneqarnissaa anguniarneqartariaqarpoq. Nunatsinni ukiumut nannuttassat 156-iupput. Taavalu Nunatta Kujataani Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq eqqaamiuilu ukiumut sisamanik nannuttassaqartarlutik, nannuttassaqarlutik. Paamiuni piniartut umimmanniarsinnaaniassammata umimmaat 19-it ivittuut eqqaaniit Paamiut Kujataata tungaanut nuunneqarput. Umimmaat ukiuni aggersuni amerliartornissaat neriuutaasoq Kommuneqarfik Sermersuumi inuussutissarsiornermut immikkoortortami siunnersorti nuussinissamik pilersaarummi aqutsisoq taama oqarpoq. Umimmaat 19-it Ivittuuniit maani Paamiut Kujataanut Sermilimmut nuunneqarsimalerput. Taakku ukiuni aggersuni qulini amerliartornissaat taamatullu piniartut piniagassaqarnerunissaat neriuutaavoq. Tamatuma saniatigut takornariaqarnermut iluaqutaanissaa aamma neriuutigineqarpoq. Umimmannik Paamiunut nuussinissaq ukioq kingulleq pisussaasimagaluarpoq. Ajornartorsiuteqarmalli pilersaarut ukioq mannamut kinguartinneqarsimasoq Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini allappoq. Umimmannik nuussinermi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat Paamiormiut Nuummiut saniatigullu pilersaarummut aqutsisut Arsummeersut peqataapput. Savaatillillu Qaqortumeersoq aamma peqataalluni. Inuit pikkorissut ikiortigalugit umimmaat Paamiut Kujataatungaanut nuunneqartut Sermersuumi inuussutissarsiornermut immikkoortortami pilersaarummi aqutsisoq Susanne Bisgaard Rasmussen oqarpoq. Oprindeligt handler det om at skabe nogle erhvervsmuligheder i Inuussutissarsiornissamut periarfissanik pilersitsinissaq Paamiuni eqqaanilu piniartut umimmanniarsinnaanissaannut matumani siunertaapput. Aamma takornariat tammajuitsussarsiniarluni aallaaniartinneqarsinnaanissaanut imaluunniit takornariartiinnarnissaanut tunngavoq. Hvor man ser moskusokser. Uumasut asimiittut allamut nuunneqarunik uumaannassappata ilisimasassarpassuaqarlunilu suliassarpassuit naammassineqareertariaqartut Susanne Bisgaard Rasmussenip aamma nassuiaatigaa. Umimmaat tassaneersut allanik ilaqqikkunik uumaannarsinnaanissaat siullermik qulakkeertariaqarpoq kiisalu nuutsivik umimmannut nutaanut uumaffigiuminarnersoq qulakkeerneqartariaqarluni. For eksempel skal du undersøge vegetation. Assersuutigalugu umimmaat sumiiffimmi iluamik uumasinnaanissaat qulakkeerniarlugu naasoqassuseq misissorneqassaaq. Tamatumunnga naasunik ilisimatooq misissuinissami suliakkerneqassaaq. Tassalu ukiukkut nerisannaaminnik nerisassanersut misissorneqassaaq. Nuutsivik qanoq aputeqartigisarnersoq, tamaani aput assakkuminarnersoq, tamaanilu mangiagassaqarnersut misissorneqartarput. I området, om de har mulighed for at gå rundt nogle steder og græsse. 2014-imi umimmannik 19-inik Ivittuumiit Nanortalimmut nuussisoqarnikuuvoq, tassani umimmaat ukiut qulit ingerlanerini 149-nngornikuupput. Kommune Kujalleq kisitsineq taanna tunngavigalugu umimmanniarsinnaalersitsiniarpoq. Nunatta ilarujussuani ulluni kingullerni sialleqattaartoq Kinap Kitaata Kujataani siallerujussuarmat illoqarfiit ilaanni qarsutsinermik kinguneqartoq takusaqarfigissallutigu nunani allani pisunut saassaagut. Kinap Kitaata Kujataani ippassaq pingasunngornermi siallerujussuarnerata malitsigisaanik nuna sisoorlunilu illoqarfimmi Chongqingimi qarsutsisoqarpoq. Inuit ikinnerpaamik arfinillit toqusimasut, inuppassuillu qimagussuunneqarsimasut, aqquserngillu aserorsimasut Kinami oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Pingasunngornermi unnukkut akunnerit 12 ingerlanerini 254 millimeterinut uuttuunneqartumik sialussuarpoq. Siallerujussuarnerullu malitsigisaanik kuusuit 15-it kuuneri sakkortusisimasut Kinami TV-qarfimmit CCTV-mit oqaatigineqarpoq. Ulluni tulliuttuni siallerujussuaannarnissaa silasiorfiup ilimasaarutigaa. Taamaasilluta Kinami silassamik ilimasaaruteqareermat Kattorna Nunatta aqagumut silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavarput. Nutaarsiassat allat knr.gl-imi aamma alakkartersinnaavatit. Pisarnertut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.